thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, West Bengal gam a doi kimanchah dan thusim ihin sei diu ahi. Hiche Bengal gamsung hin black magic kiti doi thahatna hi aha kimanchah lheh jengin India gamsunga dinga black magic kibol tamna pen gam khat in jong akisei jin. Hinla hiche doi thahatna hi alhangpin khopi sung hon akihepon. Kho neocha cha khopi pama kho um ho le thinglhang gama kho um hon aha kisei jin. Chubang chun hitobang doi bol ho hin mihem mit achosah thei jun. Abang khat thilou hinglouvin abolun ahinkho kichepnan amangun, asugenthei khopset un. Ajona le ama le ama pou akithasah un. Koiman akholdoh lou dingin ana bol jiuvin ahi. Chubang chun hiche Bengal gam huop sunga um Simli kitina mun kho ahin, numei khat amin Gitanjali kiti khat aumin. Hiche numeinu chu kum phabep jou hin akhosung mi mama Mahinder kiti pasal khat hitoh ahung kicheng lhonin. Hinla hiche ajipa hin kilungsetpi numei dang khat jong aneijin. Hiche thu chu Gitanjali in vang ahepon. Ahung kichen lhon jouva kipat chun ajipa chu abang tengle in kile louvin ahung um jin. Ni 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 thum jou lamtah le in ahung lut jin. Phat tamjo chu ajinu kom in aum jipon hinla aman ajinu kom chun, natohna boival jeh a in hung phaman lou danin akisei jin. Hijeh chun khatnun jong ima kholchen lou chun ajipa thusei chu amoh tahsan jeng jin. Phat le ni che bang chun Gitanjali in jong nikhat hi ajipa kom chun, na natohna munin kei jong khatvei beh neipui jin. Suhtheng thei thei hung sutheng ing katin. Bol ding suhtup ding aum le hung kithopi nange tin aseijin. Khatpa chu ajinun hitobang thu aseija kon chun, amaiso le aumchan ahung kikhelin aman akhoh poi. Ka natohna mun uvin kapui nom poi. Pui thei ding hileng sot a kapui ding nahitai. Pasal hon lah ahin jukham le boina sem jong aum jin. Hiche ho lah chun kapui nom poi, khosunga nomtah a na um hi aphapen ahi tin aseijin ahile khatnu jong chun, ima asei tapon hinlah ajinu hin aumchan chu agelgel le dihthei asapon. Hijeh chun agu in ahin khol pan tan. Phat ahung chen akichen lhon chu lha gup lha sagi lam ahung lhingin. Hinla Gitanjali chun ajipa thu imacha akholdoh pon. Khatvei hi Gitanjali jong chun lunghang thimin ajipa kom chun aseijin. Ipi dinga in sot tahtah hung louva na um ji ham? Ajeh dihtah neiseipeh in atin ahile khatpa chun ana sei masat bang chun angai bangin aseijin. Hinlah ajinun vang atahsan thei tapon hijeh chun amani kikah a chun lungnopmo tona ahung um tan. Phat le ni che bang chun khatpa jong jingkah khat hi apotdoh in nilhah in ahung kile tapon. Ajingin jong ahung kile tapon, hitichun phat achen ni thum ni li lam ahung lhing tan. Ni nga lhin ni jan lam hin hichepa jong kham dehduh in ahung vahlut in. In ahung lhun chun Gitanjali chun hichan chan hoija na um ham, hoija nache ham tin thu tamtah adongin ahile khatpan jong akham pet ahijeh chun alunghan man chun ahin kiseidoh tan. Hichepa chun Gitanjali kom chun kichenpi ding jong katipoi nang. Ken kilungsetpi kaneijin cha thum jong kaneiji atin athusel guh jouse aseidoh tan. Hitobang thu khatnun ajah chun alung jong anan alung jong ahang lheh in. Hinla khatpa jukham ahijeh chun ima asei tampon jing khovah ding angah tan. Ajing nikho ahung lhun chun Gitanjali chu alunghangin, Police kom chan geija athu kalhut ding ahi. Nang kichepnopna ding kahipoi, kilungsetpi nanei le ipi dinga nei kichenpi ham tin aseitan. Khatpan jong hitobang thu, police kom chan geija athu lhun ding ajah phat chun akicha tan. Hijeh chun ajinu keng atuin ngaidam akithumin, hichenu chu kakikhenpi ding, kadon lou ding ahitai. Lungset tah in nei ngaidamin tin akapin atahsan thei ding ding chun abol thun. Alangkhat a numeinu jong numei lunglhom ahijeh chun, amasanga khatpa abohkhup a akah jeng phat chun ahin tahsan tan. Hinla khatpa chun police akichat mana abol thu maimai bou ahin. Lungset umtah Gitanjali in vang hiti ding chun agel phapon. Aji khat ahijeh chun itobanga thepmona nei, ngaidam hoi hita hih jongle angailutna jalin angaidam tan. Hichun numeinun hiche thuho jouse chu sumil tan. Ken nang kangaidam tai. Kei koma na um ding ahile hichenu chu khenin, ahiloule police koma complain kabol ding ahi tin aseijin. Hichun khatpa chun police akichat man chun akeng atuin kabol lou ding ahitai. Nasei jouse kanom tai tin ngaidam akithum tan. Hiche phat chun numeinun jong akolin kipah tah in aum tan. Phat ahung chen jan ahung lhungin amani jong atoukhom lhonin an ane lhonin. An aneh chai lhon phat chun pasalpa chu aga potdoh in. Hichepa hin doi bol, black magic bol ji mi khat ahet um ahin. Hiche jan chun hichepa hi aga kimupin. Ama kom chun ajinu Gitanjali chu doija bola tha ding ati dan thu aga seijin ahile khatpa chun hitin aseijin. Nakitoh kichai pai ding ahitai. Hinla sum ngai ding ahi atin. Chuin khatpan jong sumin lungkham hih in, natiti namu ding ahi tin aseijin. Hitichun amani jong akihou chai lhon phat chun khatpa jong in lamin akile tan. Hiche jan hin khatpan jong ajinu a imut phat chun doikungpun ahilna bangin, asam phabep hi guhthimin achep tanin. Ajing nikho chun doikungpu chu hiche sam chu aga pe tan. Hiche ni a kipat chun alangkhat a numeinu chu ahung boi pan tan. Abang le vet ngam lou louvin aumin, abung bulim in pou akithol le jin. Alangkhat a doikungpu chun hiche numeinu samlom chu amanchah a lhagao phalou ho asol a akichepna sah aji ahin. Abang kom teng hile numeinu sunga kon chun aw chom chom ahung pot jin. Hiche aw chu koiman jong angai ngam pon. Hitobanga aum ni thum ni li lam ahung che phat chun, a invel hovin jong thilsoh chu ahin hedoh bep un. Hijeh chun hiche numeinu ve a hung jong aum pan tan. Alangkhat a numeinu inkoten jong achanu dinmun le thilsoh thu mi kam sunga konin ana jauvin, athu chu khosungin ahung kithang tan. Hitia mipiten athu ahin het phat uva chun, nikhat hi ajipa jong doikungpu kom chun achen min ahin het chen kah a agang lama tha dingin thu aga pen. Hiche phat chun doikungpun jong doi thu asamin, numeinu sam chu meijin ahalin ahile alangkhat a numeinu chu atahtah in meijin ana kan akihal lih tan. Hitia meija kalih ahijeh chun mi jousen ama le ama kithat danin agel un. Hitichun ima kholchenna behseh jong umlouvin athu chu akichai tan. Hiche nu thi ni hin ajipa chu lhasetah bangin aumin akap kap jengin. Hijeh chun koiman asung thu ima ahetapon. Hitobang loma akikah lhona boina aum ding jong koiman ana gelpha pon. Hichepan jong alangkhat a cha aneipi nu chutoh hinkho nomtah in amang tan. Asuboi ding aumlou phat chun ama jong akipah alheh in, navah jong akisan. Hinlah aman amasanga ipi thil hung lhung ding ham ahepon. Akipah nau chu ipin ahin lethuh ding ham ti vang amangin jong ana gelpha pon. Phat le ni che bang chun hiche Gitanjali thi chu lhakhat lhani lam ache tan. Nikhat hi pasalpan jong aji khat nu toh achate apuijin avah din acheuvin. Hitia thanom tah le kipah tah a gari a akitol lai uva chun, truck khat hi hattah in ahung kitolin hiche truck chun amaho gari chu ahin tat in khoubang toh atat den in ahile gari jong amat deh in. Lah ding jong aum tapon, asunga tou ajinu le achate jong koima asohcha aumpon. Ama dehdeh chu alim amel jong vet theilou leuvin achen in, vetmel setah in ana thi tan ahi. Hiche holoi thi jou hin doikungpu chu nikhat khosung mihon ana man un. Ajeh chu aman khosunga midang jong phabep doija ana bol a ana tha ahin. Hiche thu chu akhonei hon ahin matdoh phat uva chu amat bep u ahin. Hitia amat phat uva chun hiche doikungpu chun Gitanjali te thusim jong ahin seidoh in. Ama hin koima ama thutah a doija abol jong ahipon. Mihon agoi jiji uva ana bol ji ahi dan ho thu ana seidoh in. Doichoi thilbol thei tah khat ahi jeh chun, amahon jong ima alo thei deh pouvin hinla mun choma cheng dingin thu ana peuvin. Hiche nia kipat chun doikungpu chu hoija um ham, hoilam asuh ham ti koiman ahetapon. Ajeh chu ama aumna muna konin ana pot tan ahi. Thusim akichai tai.